Lisosi support pabakado, takel mikisaywa ata. Sitopatra yunuisi lui support sihu, muni minata, muna misikoneta lo, nakatekatota kopo, do mu laulo. Wiha ke sadoki support, close oni miyita, do tu lue miyita, tatu mugomu ayuasiweda. Thermose sadokisi nui support si. Do hoko atakli miri, te atamiri, kiyata baka do hoko si se putupu ni mi yua atalo, mita sosile yua agolo. Si topatra yu yesi support si te, yete nyato li ole keseglo kele, do ta duta hule plopu ni mi yitalo. Si topatra yu yesi support si ki, tamita wiyita do, yete si banaba, agedi hoko, do atapwe ni mi yitalo. Si topatra yu yesi support si, agedi sapokopo amile pola kla ni mi yitako adude, do sapokopo adele kesetapa alupe a o akatoko ni lo. Si topatra yu kwisi ye support ye, pole ni mi ata, do te lowe, do ko ni mawele asilo. Si topatra yu kwisi ye support lui, hoko ata yopu ole asipu, do kesakalo a lot to pani mi atalo. Yoba sadolu sita support sita. Mimeta his hole ya, do yeba he kata le otagale. Ta ola muku apola do binya mi yeta kele lo. Thermose sadokisi ye asapokisi the. Hoko de batas hakwi ba o atu ayoba. Aredi hoko ne mi yeta lo. Do thumi pota kobo mupo, do pota muile yemenya lo. Si topatra yutikaya lui asapokisi lui, namata si ale, yua nama okele le takute lo, hoko pwewe do netaputa li lo. Dagritu asadotisi asapokisi hu, agedi hoko dota le amapwe oni, mi yua ata lo. Si topatra yukisi lui asapota, hoko, dota le amapwe oni mi yua ata, le ko, do pa uwe sowe le apulo. Kimo se sadotisi kui asapo ye, do kekeni ithumi dogna yekulutu pwate, do toni yita olo do, tuku ketota ludopu dole yogo doni pwaklu kele tekilo, agedi hoko do binyami yita lo. Si topatra yuko si kui asapotisi te, muko minata, hoko misikoneta, le kodota le amapwe oni nepalo akoti lo. Yemose sadotisi asapotisi lui, kwa, muko ni mi yuan kesa ata, hoko do kiyeta ule aklelo. Wisa ya sadolu sita asapote, do kekeni yuale atelona, yakoe, do mana, Israela, sidi plidatere, agedi yepuekelina lo, yekolina le nemi lo, nemi yeta lo, mo kesaywa kesoge ke akalukata, soe ke padokanata po, leta poetisuni ke. Amen.